Jomput ma parumaen, pasahat ma annon di hajut ni ianakkonnami. Buat ma godang, asa adong tandana di bagasan partingkian on, sian las ni roha marga Silaban, dohot di hamu mamulai tu joloan on. Jomput ma inang parumaen. Banyak ambil, banyak. Banyak, biar ada ongkos naik bus. Godang buat inang, godang. Godang buat, tambai, tambai. Tambai, bisa dison hami mamereng. Bah. Wah, dua te. I ma na. Baen sahali. Ingkon hulean do nanguda tolu hali on. Asa iboto ho. Daong. Olo, baen dua hali nai. Hubereng panjomput-jomput nai gelleng-gelleng asa godang. Godang ho. Lu, jotjot tu manjomput asa godang dapot. Baen. Oke, sahali nai, onggon. Bisa dison, simatuan ndang horan ho, au ison. Baen, buat sahali nai. Buat sahali nai parumaen, nga? I do. Mauliate ma. Jadi, nga be ate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tauduti ma ulaonta.